はい、真中です。右のストレートはガードしていた亀田光輝、ショートの中から右を当てる両者のパン、右アッパー真中根、ワンツー、さらに右フックです。左ボディ、左からもう一回左ストレート、左右。2010年の12月王座決定戦でかつての世界チャンピオンアレクサンドル・ムニョスを破りました。そして去年は3回の防衛がありました。ダニエル・ディアスを11ラウンドテクニカルナックアウト、11ラウンド終了時のテクニカルナックアウトです。8月はデビッド・デラマラを判定で下し、そして前回の試合は12月地元大阪でガードの上からですが真中に右ストレートを持ってきました。右アッパー狙ったよ、左はショートで亀田光輝、しかし真中根右とりあえず打ち返しているということをポイントにされる場合もありますからね。ショートパンチ小木選手当ててるんですけど、その後やっぱり固まってしまうので、真中選手はやっぱり打ち返してきますからね。右アッパーここ攻め込んだ方がいいですよね。ここ確実に攻め込んだ方がいいです。残り10秒でしっかりポイントを取りたい亀田光輝、連打を見せました。今日初めての連打とも言っていいところ、いいですよ。左の取りのパンチを見せました。いよいよこれから。Mitra Ajiba Arena, tak ada fans tinju Indonesia yang tak kenal dengan nama Noldi Manakane. Ya, sebagai mantan juara PABA dan pernah tampil menjadi penantang dalam kejuaraan dunia WBA kelas bantam, nama besar dan kualitasnya tidak perlu diragukan lagi. Pada kejuaraan dunia WBA tersebut, Noldi Manakane petinju Indonesia ini harus berhadapan dengan Koki Kameda yang kala itu merupakan petinju papan atas dari Jepang. Koki Kameda ini adalah petinju glamor dan penuh kontroversi. Bahkan fans tinju Jepang terbelah dua dalam hal ini. Sebagian menganggap bahwa Koki Kameda ini adalah seorang legenda, namun tidak sedikit pula yang menganggapnya dia hanya sebagai pecundang. Bahkan Koki Kameda juga mengungkapkan, sebagian orang membayar tiket untuk melihat aku menang, sebagian lagi membayar untuk melihatku kalah. Tak masalah, keduanya sama-sama membayar. Itulah seloroh Koki Kameda menanggapi pro kontra terhadap dirinya. Ya, pertarungan ini tepatnya pada tanggal 4 April 2012. Noldi Manakane memperoleh kesempatan emas saat menantang petinju Jepang Koki Kameda di Jepang guna untuk merebut sabuk juara kelas bantam WBA. バンタム級タイトルマッチ第1ラウンドです。伸ばすのにまだ大きなパンチは振るってください。左を当てた後右チャレンジャーノルディ・マナカネを迎えての第1ラウンドライン、青いグローブをはめているというノルディ・マナカネ、突進力を生かした右のフック、右のアッパー、あるいはこの身長からは考えられないほどの高い遠い距離からの右ストレート、力を込めて振ってくる。そうですね、しっかり遠心力がかかってます。Pada pertarungan keras sepanjang 12 ronde tersebut, Noldi Manakane petinju Indonesia harus berjuang habis-habisan untuk merebutkan gelarnya. 静かな立ち上がりという第1ラウンドでした。亀田光輝第2ラウンド、亀田光輝も重々分かっています。飛び込んでいく右ストレートの真中根、倒していこうという意識はあると思います。柔らかく倒す。 Memasuki ronde yang kedua, terlihat kedua petinju sudah mulai menunjukkan agresivitasnya. Noldi Manakane petinju Indonesia ini mencoba untuk berinisiatif mengambil serangan, sementara petinju Jepang lebih memilih untuk menjaga jarak. 奨励されています。3ノックダウン制、1ラウンドのうち3回ノックダウンをした瞬間に試合は終わります。グローブは今日は日本製の8オンスを用いています。青いグローブが真中根、金の Pukulan-pukulan kombinasi yang dilepaskan oleh Manakane ini terlihat masih mampu dibendung double cover oleh petinju Jepang. これはちょうど Ya, serangan Manakane sempat terhenti setelah terjatuh akibat dorongan dari sang lawan. Kemudian laga pun dilanjutkan. Pertarungan sudah terlihat mulai memanas hingga memasuki ronde yang ketiga. 左一撃必殺の左にしたいということでかなり左を練習してきた亀田。横浜アリーナ静かな立ち上がりに場内がシーンと見つめている雰囲気。真中に右ストレートガードしている亀田光輝。ラウンド同様に静かなままこの第2ラウンドが終わろうとしています。第2ラウンド終了です。完封、触れさせないディフェンスと足と速い動き、真中が振るった右のパンチがクリーンに当たった目立ったパンチという第2ラウンドのや。 Kemudian di ronde ketiga, kembali petinju Indonesia tancap gas. Dia memberikan serangan yang membuat Koki Kameda mulai sedikit kerepotan. 土井さん、チャンピオンの亀田光輝サイドですが、横でこの試合に向けてやってきた亀田光輝サイドです。大沢さん、右フック、今左アッパー見せましたから右フックなんですね。これがノルディ・マナカネの生命線ということが言えるんでしょう。そうですね。ストレートお互いのカウンターですが、ノルディ・マナカネ右ストレート詰めてきた、ボディから見せましたから右フックなんですね。これがノルディ・マナカネの生命線ということが言えるんでしょう。そうですね。勝利1ラウンドからダウンを奪って3ラウンド4ラウンドで合計3回のダウンを奪って綺麗な勝利を収めましたという亀田光輝。その分リング上で開放感がワンツー、右フックから左ストレートです。
マナカネの右はガードしていました。マナカネショートの右ガードしていながら入ってくるカメラ後期ですが、マナカネもちっちゃくなって接近戦になればというパンチを振っています。 Di ronde yang keempat, kali ini petinju Jepang mulai meladeni serangan yang dibangun oleh petinju Indonesia. Duel kali ini terlihat semakin menarik. Noldi Manakane terus merengsek masuk dengan memberikan sejumlah pukulan. Akan tetapi, Koki Komeda dari Jepang ini masih mampu mengatasinya hingga pertarungan berlanjut di ronde kelima. のジャブが少ないですね。はい、もっと右のジャブをちょっと入れていってほしいです。右フックカメラ後期、マナカネをロープに詰めながらのパンチ、左ボディを打って右ボディはマナカネ、もう一回右ボディから左、そして左アッパーが出ていまして、見た感じがどうか、ラウンド間にたびたび貢献を確認しているんですね、そこで悪くないという見方なんですが、体を落として外からのボディを中心にということです。はい、外からのボディ、これを鬼塚さん少し解説していただけますか。外からの、そうですね、やっぱりこれですね、はい、そうですね、今の動きですかね。はい、あとやっぱり相手のガードがやっぱり思った以上に硬いので、それをこじ開けたいところもあるんですね。打って、もっとガードを開かせたいところはあるでしょう。ボディを打ったマナカネ、左フックマナカネのストレートを伸ばしてくるマナカネ、あえて距離を作りました。そして左アッパー狙いましたが飛び込んでくるマナカネ、左ボディ。 Di ronde ini petinju Jepang terus menjaga jarak sembari memberikan pukulan balasan. Noldi Manakane masih terlihat dengan gayanya yang sama dengan menekan lawan, sembari melepaskan pukulan-pukulan kerasnya. コキ選手、左のカウンターはいいんですけどね、やっぱりこう最後ラウンドワンツー、左ストレートまで伸ばしたところに打ち下ろし右を狙っていたマナカネ、残り10秒になるとこのようにどうもやってきます。 Ya, serangan-serangan yang dilakukan oleh petinju Indonesia ini masih belum membuat petinju tuan rumah menyerah hingga memaksa laga berlanjut di ronde ke-7. もっと戦前の印象のように振り回してくれればカメラ国で当てることができるんですが、なかなかガードを固めながらというマナカネです。左ショート2つを当てたというところで第6。 Di ronde ke-7 inilah petinju Jepang mulai bangkit. Dia menunjukkan kualitasnya di publiknya sendiri. こうなった時に隙が生まれます。右2つに左、そして右アッパーのマナカネ、右は多彩なパンチを持っているマナカネです。土井さん、そのマナカネサイドです。自分から先に前へ出ろと、そして距離を取られるな、相手が下がった時が狙えるな。 Komeda mencoba untuk tampil dengan taktis hingga laga harus berlanjut di ronde ke-9. パンチをまとめろという指示です。やはり接近したいということ、そして相手のカメラ後期の右アッパー。 マナカネ、もう一回右アッパー、ちょっとこの切りだと佐藤さん、嫌なパンチ、マナカネ持ってますよ。数を上げて、そろそろノーモーションも出していこうという指示です。回転数を上げる、おそらくそれもさらに手数へとつながっていくでしょう。左ストレート、マナカネ振るってくる左アッパー。 Aksi saling jual beli pukulan terus berlanjut, namun terlihat serangan Manakane semakin mudah untuk diantisipasi lawan, hingga lawan semakin percaya diri dengan memberikan perlawanan keras. 右から左、もっともっとフラッシュしてほしいですね。はい、ノーモーションの左です。頭を振る、ウィービングしながら、バンタム級の指名試合というものが予定されていました。その指名試合は1位のウーゴ・ルイスとのホルヘ・アルセとの WBO、WBA との統一戦、これも試合に入れています。それだけにこのマナカネに不覚を取ることはできないカメラ後期、そういった思いも少し慎重になっていたのか。しかし右はこのラウンドかなり鬼塚さん変えてきました。今みたいにこう決めるパンチじゃなくて、全体の動きの中でパンチ出して、左からもう一回左ストレート、左右左ストレートというカメラ後期、右のジャブついたりコンビネーションで当てていくと、もう自分の狙ってる左ストレートが当たってくるんですよね。だからそのためにもやっぱり右のジャブ。Ya, wasit juga pun terlihat jeli kali ini. Dia memberikan potongan angka bagi petinju tuan rumah karena dianggapnya Komeda melakukan pukulan low blow. もう1回右級4度目の防衛戦、2010年の12月王座決定戦でかつての世界チャンピオンアレクサンドル・ムニョスを破りました。そして去年はいいですね、これ動きがあるといいですね。はい、試合も終盤第9ラウンドに入っています。開かないままパンチ打ってくるんですね。そこに打ちにくいのはあるんですけどね、そこを開かしてして決まるんですね。相手もやはり世界チャンピオン相手には当然油断はしてこないわけですから、警戒してくる相手をどう崩していくか、これはカメラ攻撃にとって一つのテーマになりそうですね。聞いていると読んでいますね。ですので外を使えば自然とガードが下がってくるので、そこでノーモーションだという指示です。はい、下からそしてガードを集中させて顔面へという杉山真也アナウンサーが言っていた赤コーナーサイドの指示です。タイムストップがかかりました。ローブローで限定1をノルディマナカネ、
Kemudian di ronde ke-11 dan 12 pertarungan bukannya menyurut, namun keduanya menunjukkan kualitasnya masing-masing dengan menunjukkan jual beli serangan. Namun sayang pada pertarungan keras sepanjang 12 ronde ini, Noldi Manakane petinju Indonesia diharuskan menerima keputusan dari petinju Jepang dengan kekalahan angka mutlak. Meskipun begitu, namun pencapaiannya tak bisa dianggap remeh karena hanya kalah angka dari seorang petinju papan atas dan memiliki rekor yang hampir sempurna. 最後の10秒の標識を聞いてから亀田光輝が出ていく。亀田光輝 WBA バンタム